You know, doa wia eene Tiet, doa wia bloos eene Sproak, nich? Doa well ekj noch een kjlien bät von räden. Ekj un Greta, wie horchten Stoot trigj een bät eene Bootschoft. Een Maun, dee een bät met, dee wia een bät von de Ehe, een bät Moot spräakjen doa. Un dee haud een bät metjedeelt von siene Fru Grootpapa, dee wia aum Enj läwen un de Tiet wia kort. Nu deeden dee, aus Jeschwista, Family, doa toop komen, doa en de Hospital. Un dit wia een Maun, waut Gott ferchten deed un Gott deenen deed. Un dee freid sikj fa waut de näakjste Stap wudd komen. Dee hauden doa toop jesungen, toop jebät un toop jelacht un Dinja metjedeelt. Un dan, aus dee funk aun, doa en Schlop nenn to gonen, dee äa Grootmejal, waut doa wia, strakjt sikj een bät aum Oam, soo daut met opp un dol. Un opp eemol dan haustich kjeem dee too un kjikjt sikj rom un säd: "Oh, man." Soo, dee docht, dee wudd nu aul, dee wudd stop sennen. Like, dee wia reed toom gonen, nich? Gott haud dän de Fräd jejäft fa dit Stap em Läwen. Un dee haud sien Läwen utjefieet, om Gott deenen doa. Un jo, daut wia kinda interesting, soo aus dee dan, doa sikj romkjikjen deeden, seenen dee, jo, es hia noch emma. Oba de Rest, fa dee, waut dan hinjen bliewen, dee bangen sikj dan emma sea. Oba hee freit sikj, daut Gott, dee kjemmat sikj om de Menschen. Un wie haben hia uk eene Städ, wua wie, daut es nich bloos aum Enj hia en de Welt, nich? Un ekj well een bät met dan von de Bibel. Un jleew wie, es de Bibel woa? Jleew wie aun de Bibel? Es daut eent, wua wie kjennen ons vetruen? Wie hauden hia twee Wäakj trigj een Rädna, dee een bät met dan aun de Schreft un von woo de Christentum un Science un woo daut aule toopaussen deit. Soo väl Menschen sajen, Science, daut deit jäajen Gott strieden, oba daut es goot soo, daut deit biestonen, waut Gott jedonen haft un woo Dinja jeschaufen sent. Un daut es de ieeschte Mose, daut es een wichtjet Buak. Wan daut sajcht ons sea väl von waut aum Aunfank von de Welt es passieet, woo Dinja sent jekomen. Daut es nich bloos met de Tiet, dan es dit jeworden, dan bät lota es daut jeworden, dan bät lota, you know, Sachen, daut daut evolving deit. Oba daut sajcht ons en de ieeschte 11. Kapitel, en ieeschte Mose, doa vetalt von woo de Welt es jemoakt. Un rät von de Ehe, von Sind, von de Doot un uk dän Aunfank von Gott sien Plon, toom de Menschen trigj aunbrinjen. Un daut rät uk von, woo de Welt wia jeflooded, daut wia aules unja Wota un aules oppjerieemt opp de Welt. Un daut rät uk von, woo de Sproaken sent häajekomen. Un woo de veschiedne Menschen sent häajekomen. Un eensmol, doa sent je veschiedne Menschen en de Welt, oba dee staumen aule von eene Tiet häa. Un dan von doa vespreet un vetalt sikj een bät. Oba sea väl von ons Gloowen haft to doonen met dän Aunfank, nich? Wan wie nich kjennen vetruen opp de Gott en ieeschte Mose, wan wie daut nich kjennen vetruen, waut doa es passieet un woo daut es passieet, dan sent wie en Trubbel, because een Deel von daut, daut es de Grunt von woo wie ons Läwen fieren doonen, oba onse Hopninj, wäajen de Uasoak, wuarom Jesus es jekomen, es groots wäajen Dinja, waut doa sent passieet. Woo de Menschen sent en Sind nenjefollen, un dan, woo dee sent dan von nich mea met Gott toop, because Gott, dee kaun nich met Sind toop sennen. Un wäajen de Menschen, dee haben je doa vesindicht doa, de Sind es en de Welt nenjekomen. Un dan haft Gott doa fuaz een Plon jemoakt. Okay, dit es woo wie daut nu woaren hia bäta moaken. Oba daut wia uk, woo wie uk doa von lieren, woo Sind es aunjefongen un von woo dee häakjemt. Un woo wie de Menschen sent jäajen Gott jegonen. Un von dän Fruchtboom doa jejäten, waut dee nich sullen. Un een Dinkj es, väle Menschen räden uk von Aupel, dee sent, haben Aupel oppjejäten, nich? Ooda aufjebäten. Un de Schreft rät nich von Aupel, oba wie, daut es bloos, waut Menschen sikj haben aunjewant, to haben sikj von Aupel aufjebäten, daut es waut dee nich haben sullen. Oba daut sajcht bloos, daut wia een Fruchtboom, waut dee nich sullen. Oba daut sajcht nich, waut daut fa eene Frucht wia. Un daut sajcht uk, daut hee haft Maun un Fru jemoakt. Un soo toopkomen, daut es Maun un Fru. De Welt, dee well je emma aules vedoawen. De Fient, dee deit de Menschen daut aule proowen vedreien, daut Maun met Maun, Fru met Fru. Oba daut wia nich soo aum Aunfank. Soo Gott deed aum Aunfank daut aunfieren, daut wia goot. Daut wia sea goot. Un uk woo wie soon Läwen fieren. Wan wie daut Gott un siene Wäaj fuatnämen, Dan kaust du en de Welt seenen, waut et jeft. Wäajen de Menschen, dee läwen fa sikj selfst, de Trubbel, waut en de Welt nenbrinjt, un de Ekjichkjeit, waut doa met bie es. Wäajen sea väl, wie woaren sea leicht en dän Punkt, wua wie denkjen bloos aun ons un woo ekj daut well, un ekj mott fa mie strieden, oba en de Schreft nu, daut es gaunz aundasch. Wie sellen ons jäwen, methalpen, metdeelen un von ons dän Näakjsten goot sennen. Soo, eent von de ieeschte Dinja en 1. Mose, Kapitel 1, Varsch 1, doa sajcht et: Aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Okay, daut es kloa. Daut wia nich bloos boom, doa wia eene Explosion un daut sajcht hia kloa. Aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Un dan lota, aus daut Vedoafnis doamank kjeem, doa en 1. Mose Kapitel 2, doa sajcht et, Kapitel 2, Varsch 17: Oba von däm Boom, dee daut Vestentnis jäwen kunn, waut goot un schlajcht es, von däm saust du nich äten, wiels daut woat onbedinjt dien Doot brinjen. Aulsoo hia kjenn wie uk een Poat von seenen, woo daut dan met aunfangen deed, nich? Un daut es aules doa krakjt aum Aunfank en de Bibel doa. Un dan Kapitel 7, Varsch 23, sajcht: De Herr ruad aul daut Läwen opp de Ieed ut. Menschen, Tieren, Kjrieptieren un Väajel. Bloos Noah un dee, waut met am en daut Schepp wieren, wieren äwajebläwen. Soo, ekj doo hia een bät groote Staupen nämen, bät soo de Lenj. Oba dit hia es de Flood wia un aules wia oppjerieemt. Buta de Tieren un de Menschen, waut doa opp daut Schepp wieren, äwent wia aules oppjerieemt doa. Un dan, nu daut, bie de Tower of Babel, doa es hia, doa haben sikj de groote Jebäd, waut doa wullen oppstonen, dan es, nu woat Gott nich mea daut ons hia soo oppriemen kjennen, saj wie mol, nich? Dee hauden een grootet Jebäd, waut dee wullen oppstonen, dee wieren aule opp eene Sproak, un daut sajcht hia, wan Menschen soo kjennen eene Sproak vetalen, waut es daut, waut dee nich kjennen doonen? Dee kjennen sikj aule Sorten utdenkjen un proowen. Un soo, en 1. Mose Kapitel 11, Varsch 7 un 8, sajcht: Well wie emol raufgonen un an de Sproak vestieren, soo daut see nich eena dän aundren vestonen kaun. Un soo vestreid de Herr an äwa de gaunze Ieed, un see hieeden opp met de Staut buen. Best mol, es ieescht mol, wua du en een Launt jewast, wua du nich kaust de Sproak vetalen, un proowst ieescht waut dietlich moaken, un eventually motst du bloos wajchgonen. Mie jeit daut soo en Mexiko. Ekj kaun een poa Wieed Spaunisch, oba eensmol, wan du fält opp irjent waut to bestrieden, un wan du kjeena hast to methalpen met Enjlisch ooda opp Dietsch, du soo, eventually dan daut eena bloos met de Henj soo, dan wieda gonen. Daut es meist vedrisslich worden, wan eena nich kaun erkjlären, waut de Business es. Un Gott haud jeplont, daut de Menschen sullen en de Welt vestreien un daut aunnämen un uk daut multiply, mea Kjinja haben un de Welt wada voll Menschen brinjen. Oba dee bleewen hia aule opp eene Städ. Un dee wullen nu een bät jäajen Gott schaufen. Un soo Gott haft hia dan de Tung doamet jeschauft, daut doa veschiedne Sproaken sent. Un nu, waut fa Sproaken daut dan doa groot jejäft haft, weet wie nich. Oba, you know, wan Gott, dee vetalt je, sajcht bloos waut, un dan boom, dan es daut uk aul soo. Un wan dee hia waut jedonen haft, daut es mie wundalich, woo väl Details doa noch met bie sent. Oba krakjt soo, en 2. Korinta Kapitel 4, Varsch 6 sajcht: Deselwje Gott, dee doa säd: Licht saul ut dän Diestren rutdachen, haft sien Licht en onse Hoaten oppdachen loten, daut wie en Christus sien Jesecht seenen, woo harlich Gott es. Soo Gott säd aum Aunfank: Lot doa Licht sennen, un doa wia Licht, nich? Un krakjt met de Krauft, dee haft uk en ons Hoaten daut oppdachen, daut wie kjennen siene Schreft vestonen, daut wie kjennen vestonen, wäa hee es, un daut uk aunnämen, wan wie daut entscheiden to doonen. Ekj haud hia een Punkt äwajegonen, en 1. Mose Kapitel 12, Varsch 1 bat 3. Sajcht: De Herr säd to Abram: Velot dien Launt, diene Lied un dien Voda sien Hus, un nu go no een Launt, daut ekj die wiesen woa. Ekj woa von die een grootet Volkj moaken, un ekj woa die säajnen. Ekj woa dienen Nomen wiet bekaunt moaken, un du woascht een Säajen sennen. Ekj woa dee säajnen, dee die säajnen, un ekj woa eenen Fluch opp dee brinjen, dee eenen Fluch opp die brinjen. Un derch die woaren aule Velkja opp de Ieed jesäajent. Dit wia daut Israel noch äwa Deel kjeem. Un derch Israel haud Gott noch Jesus jeschekjt. Un derch Jesus es hia daut, waut wie kjennen onse Sind vejäft woaren. Un daut Gott ons daut restoring, daut met dän. Un soo steit, dee Tieden, daut es en 1. Mose. Un aul Dinja, waut daut doa wiesen deit, woo daut aunfangen deit von woo een aul Dinja sent en de Welt nenjekomen. De 1. Mose rät von woo daut promised, jo, nä, ekj daut weet hia nich. Oba daut Sot waut sull komen, toom Gott veharlichen, daut vetalt von Jesus, un woo dee woat komen un dee woat Dinja, jo, bäta moaken. Un Menschen woaren, daut dee kjennen met Gott Jemeenschoft haben. Soo daut Jesus deed foaken met de Menschen strieden, dee wullen foaken dän Dinja jäajenaun sennen. Un dee wullen han, dee sullen Auntwuat jäwen. Dee säd hia dan to dee, wan jie Moses un de ieeschte Bieekja nich jleewen doonen, woo woa jie dan jleewen waut ekj sajen doo? Because ekj vetal junt waut daut doa sajen deit. Un jie wellen daut nich jleewen. Soo, wan ekj hia mea waut met dan, woo es daut dan? Wan de Schreft, de Oole Testament vetalt von de Dinja waut Jesus vetalen deed, oba dee deeden jäajen strieden. Soo, waut halpt daut, wan ekj junt dan bät mea met dan doo? Johanes, de Kapitel 5, doa rät hee von, soo steit. Un eensmol aus wie aus plautdietsche Menschen, wie räden met onse Menschen, un eensmol aus de Schreft met dan, un dee von Bibel vetalen, dee wellen jäajen strieden. Na, woo sent dee, dee sajen, eenje sajen, dee jleewen aun de Bibel, oba dee jleewen daut nich, because wan dee von de Bibel met dan es, dee wellen jäajen strieden. Oba dee haben goa kjeenen Grunt doafäa. Soo, wuarom es daut soo steit? Wan du sent eensmol, wan du west met een Mensch, besonda, een Dinkj es met plautdietsche Menschen foaken, du brukst dee nich convincing daut doa een Gott es, du brukst nich dee convincing daut Jesus doa es, du brukst, dise Dinja jleewen dee, jeweenlich. Un soo, wan du west dän Gloowen met dan, un du deist dee von de Schreft wiesen, dee jleewen de Schreft es Gott sien Wuat, dee jleewen daut woa, nich? De mieeschte von ons, aus wie sent oppjewossen, wie haben aun de Schreft jejleeft, wie jleewen de Dinja waut de Schreft sajcht, to an extent, like, daut et soo es, daut et woa es. Oba wuasoo es et dan daut wie doajäajen strieden, daut wie wellen, daut es nich soo un daut sajcht nich soo. Un wie haben uk Angst, eensmol doa nenn to kjikjen, seenen, waut et doa werkjlich sajcht. Wan een Mensch sajcht, ekj jleew von de Bibel, un soo, wan du de Bibel opmoakst un deist dän Dinja wiesen, wuarom wellen dee daut nich opmoaken? Eensmol es de Sind, wua eena bennen es, es onmaklich. Un eena denkjt uk, wan eena woat daut seenen un daut werkjlich sajcht, daut, hey, ekj won en Sind un dit es hia oajch un ekj woa vedaumt sennen, dan moakt am onmaklich. Oba wan du soo denkjst, daut du hopen deist, daut es een bät leichta, nich? Un dan kaust du een bät leichta dee Dinja doonen, waut die scheen jeit. Soo von de Dreeeenichkjeit Gottes, daut es waut wie jleewen, de Schreft rät doavon, wie jleewen doaraun, daut Gott, Jesus un de Heilje Jeist, daut sent dree Menschen, oba een Gott. Daut es hia soo, wie doonen uk strieden, doa sent aul Städen en de Schreft, wua et von daut rät. Daut rät nich von de Dreeeenichkjeit Gottes, oba daut rät foaken von een Gott, oba dree Menschen. Un Jesus es Gott sien Sän. Wie bestrieden daut nich. Un Jesus, dee storf aum Kjriez fa onse Sind. Daut es waut wie uk aule sajen un jleewen, nich? Een bät soo. Oba wie wellen daut nich jleewen, daut et en Werkjlichkjeit aule Sind haft betolt. Wie wellen foaken ons Poat doa noch biedroagen. Em Oole Tastament, doa wia een fein Väabilt, waut de Israeliten mol derchfieren deeden. Doa wia de bronzene Serpent, de Schlang, waut Moses haud jemoakt un opp een Stock doa oppjestalt. Soo, de Tiet de Israeliten, dee deeden jäajen Gott aun to grimsen un soo waut. Dit wia aus dee aul nich kunnen en daut Launt nengonen, wäajen dee hauden nich jejleeft, daut Gott wudd dee nenfieren. Soo, nu haud Gott dee trigj en de Wiltnis nenjeschekjt un daut de Menschen doa wudden utstoawen un dan de next generation kunnen nenkomen. Oba en dise Tiet, dee jaummerden soo, un dan haud Gott de Schlang loten doa mank dee komen. Un wan dee een bieten deeden, daut dee lang un storf von doavon. Un soo nu haud Gott to Moses jesajcht, hee sull de Schlang moaken, opp een Stock nopp, dan doa soone Mea doa mank de Menschen doa oppstalen. Un dan wäa emma jleeft, daut wan hee woat doa nonkjikjen, daut dee woaren jerat woaren, dee woat daut Läwen schoonen, nich? Oba dee must doaraun jleewen, daut dit wudd passieren, because Du best em Bad, du tus veleicht, un sea krank, feebrich un weet nich waut. Un du motst uk jleewen, daut dit woat waut doonen. Un soo daut meent dan oppstonen un doa han gonen, ooda jeleit woaren un doa nonkjikjen. Wan du nich jleewen deist, dan woascht du bloos em Bad bliewen un woascht du stoawen. Soo, du motst waut doamet biedroagen, daut, hey, wan ekj doa bloos han go un doa aunkjikjen, woat Gott mie daut Läwen schaufen. Daut wia äwent kjeene Woakj, waut dee kunnen doonen. Bloos daut jleewen, daut dee nonkjikjen. Un Gott haft hia daut een interessaunt Bilt jemoakt. Lota, Joaren lota, dit Schlang, waut dee doa dan hauden, dit, waut dee jemoakt hauden, von de Menschen daut uk meist auntobäden, daut see een Idol aunnämen. Un dan hauden dee daut oppjeriemt, wäajen daut wia nich fein. Gott haud nich dit Dinkj jemoakt, daut dee sullen aunbäden, ooda daut huach un heilich hoolen. Dit wia bloos een Bilt, waut Gott wull brucken toom Bewies moaken. Dit wia nich, waut Gott wull haben, daut de Menschen sullen aunbäden un soo waut. Un krakjt soo Menschen, right? Wie sellen Menschen nich soo aunkjikjen, soo denkjen, dit es nu bloos een Wunda fa de Menschen, dän woa wie bloos soo met hankjneen un, you know, Menschen respakjten un uk brucken soo fa een Väabilt, daut es sea fein. Paulus sajcht, you know, go mie hinjaraun, soo aus ekj Christus hinjaraun gonen doo. You know, to Menschen haben, waut wie een bät kjikjen un waut ons inspiring doonen, daut es sea fein. Bloos nich dee soo nonkjikjen, daut du dee worshipping deist, daut dee nu aules sent. Wan dee waut von dee Mul rutkjemt, dit es bloos krakjt soo aus von Gott haft vetalt. Wan eensmol, wan een schmocka Rädna es, daut, wan ekj oppaussen doo, dan kaun sikj de Menschen aunloten, daut aules, waut hee sajcht, enne Städ waut de Schreft sajcht, jana haud jesajcht, un jana haud jesajcht, un jana haud jesajcht. Sajcht, na jo, dee haud waut jesajcht, oba stemt met waut Gott haud enne Schreft jesajcht. Un, you know, daut fein Dinja met dan, un daut fein horchen, oba daut es uk sea fein daut seenen, es stemt daut met Gott sien Wuat. Daut es een groota Poat, wiels eensmol daut hieet sikj soo scheen, oba daut, wan eena mol een bät nokjikjen deit, hey, du, daut stemt nich gaunz. Oba soo nich oppaussen deit, von doa, daut es bät soo aus een Schneeball, wan daut woat romrollen, fangt dan jrata un jrata to woaren, opp eemol dan kjikjst trigj un dan best en soone vedreide Lia, daut, dan weet meist nich, wua du rut, ooda wua trigj to dreien. Un daut betolt sikj opptopaussen, un daut betolt sikj uk feine Grupp Menschen rom haben, toom eenem halpen, Dinja trigj to dreien. Wan, wie sent nich, daut wie aules, jieda eensje aules weet, oba wan wie toopkomen doonen, un met dan, waut Gott ons jewäsen haft enne Schreft, un soo daut, wie kjennen dän Näakjsten doa methalpen, daut dee kaun wausen un de Schreft uk rajcht vestonen. Oba daut Jeschicht von de Schlang, wua dee oppschlonen, daut es en 3. Mose, Kapitel 21, wan jie doavon läsen. Daut es een bät eene interessaunte Städ. Daut et soo eefach es, wan, wie sent uk doa, wie wellen je kjeene Dinja oppstalen, waut wie aunbäden un soo waut. Un daut es interessaunt, daut, wan de katholische Jemeent, dee haben je dan, wua dee Jesus, dee dan Jesus aunbäden un Maria un daut. Un wie proowen soo sea, daut wie nich soo daut wellen, un de Schreft rät uk doajäajen, oba daut Gott ons dit Bilt brucken deed. Jo, daut es eensmol, jo, Gott schauft en veschiedne Wäaj. Un nu, wan wie kjikjen dan, un waut daut fa een Bilt es, un woo daut schaufen deed, daut es nich een Aufgott, waut wie aunbäden doonen. Dit, waut dee haben oppjestalt, daut deit nuscht. Dee Schlang kaun kjeen Mensch uthoolen. Daut deit nuscht. Daut es bloos een Bilt, waut Gott deit brucken, en dän Gloowen, kjikj mol. Bloos dan jleewen, daut Gott haft jesajcht, wan du woascht hia nonkjikjen, du woascht jeheelt woaren. Daut es aules, waut et es. Daut Schlang sikj selfst, daut deit nuscht. Daut es bloos waut Materials, waut dee haben oppjestalt un doa oppjehongen, un daut es aules, waut et es. Daut kaust du aunbäden, soo aus du west, woat nuscht doonen. Soo, en 2. Korinta, Kapitel 5, Varsch 21, sajcht: Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut wie derch am ver Gott jerajcht worden, soo aus daut ver am jellen deed. Soo aus de Schlang, dee wia, daut wia uk soo de Sind, de Schlang, dee neemt sikj de Sind opp sikj. Un de Menschen worden doa loos von. Krakjt soo, waut Jesus opp daut Kjriez henjen deed. Daut wan wie no dän kjikjen doonen un jleewen, daut dee es jestorwen fa onse Sind, you know, de Sind, dee kaun vejäft woaren. Un wan du west woakjen doonen un proowen Dinja, daut Daut es de Jeschicht von dän Maun aum Kjriez. Aus Jesus wia jekjriezicht, doa wieren je twee Mana doa bie sied aum Kjriez uk noch. Un dee wieren schuldich fa de Sind, un fa de, daut dee soo daut doa opphenjen deeden. De eena, dee spott doa äwa, de aundra säd: "Kjikj mol. Ekj weet, ekj sie schuldich, un ekj jleew, daut du best oprechtich un du best dit hia nich schuldich." Un dan sajcht hee: "Denkj aun mie, wan du en dien Rikjdom nenkjemst." Un daut es aules waut, dee kunn nuscht äwareen moaken. Dee kunn nuscht doonen met sien Läwen verhäa. Oba hia, dee kjikjt nich aun. Dee aunerkjant daut, hey, kjikj mol, ekj jleew hia, waut du sajen deist. Ekj jleew, du best nich schuldich, waut hia aunjeit. Un dan frajcht hee sikj: "Denkj aun mie, wan du en dien Rikjdom nenkjemst." Un dee sajcht je dan: "Vondoag woascht du met mie toop sennen." Daut es eemol soo eefach, daut wie kjennen daut meist nich aunnämen, nich? Wie wellen daut emma soo complicated moaken, daut wie onse eejne Oabeit wellen doa doonen. Wäajen de Toolunk es doa. Wie haben hia foaken soo väl Tradition un Dinja, waut wie, un Culture Dinja, waut wie von de Mank doonen. Wie motten aul dise Dinja hoolen, daut wie woaren noch seelich woaren. Un daut es nich, waut Jesus deed fa ons. Dee wia jekjriezicht, daut aule Menschen kunnen Sind betolt woaren. Wie motten emma wada ons denkjen haben, un ekj saj, wuarom ekj hia aun dit metdeelen deed. Ekj hab lota Tiet, hia mol met Menschen metjedeelt, waut, dee haben sikj nich bekjieet, oba dee jleewen dit. Un mie felt et, wuarom es et, daut eena kaun dee Dinja wiesen, oba dee daut nich seenen doonen, nich? Un daut es groots, wan daut Licht, waut Gott deed brucken, om de Welt moaken, daut oppschient, krakjt daut Licht, wan dee steit doa en de Hoaten doa oppdachen, dan kjennen dee daut seenen, waut doa dan es, waut dee jesajcht haft un jemeent haft doamet. Eenjemol Menschen, wan dee waut Framdet hieren doonen, dee haben Angst. Wie sajen, du best soo un soo lang oppjewossen unja jewesse Lia, nich? Un nu kjemt eene aundre Lia nenn, waut from es. Wie sajen, daut es de Schreft, sajen daut. Oba du hast daut nich jelieet, oppwaussen. Nu kjemt doa eena un vetalt mie, kjikj mol, waut de Schreft hia sajcht. Un opp eemol, daut hieet sikj from, un es daut onjemaklich un dan grult sikj. Ekj hab eemol dit Jeschicht metjedeelt. Joaren trigj, wie mol en Mexiko jewast. Un ekj jleew, wie fuaren eene Lied han. Un nu wieren doa eene junge Lied bie dee. Un dee hauden noch nich de Woarheit aunjenomen, dee hauden sikj nich bekjieet. Un wie kjeemen doa han, ekj frei mie, von wua wie jrod kjeemen. Eene Lied, dee hauden sikj bekjieet un doa wia dit un daut passieet un ekj deeld daut met. Nu opp eemol dee Mumkje, dee wort angst un dee säd bloos: "Wie motten foaren, wie motten no Hus foaren, wie motten no Hus foaren." Dan wieren dee uk aul wajch. Un lota dan vetald de Maun to mie un säd, eenjemol, wan Menschen, wan du daut Wuat met, dan mott oppaussen, woo eena Dinja daut met, dan wan de Angst kjemt bie am nenn, un dan mott gentle sennen. Krakjt soo aus wan een Baby daut Malkj jeft, wan du daut een bät Fleesch em Mul nenn, waut jeft et met daut Baby, nich? Daut woat nich waut Feinet jäwen. Un dan mott natjes met Malkj jäwen, daut daut, un sachtkjes kaun de Mea aunnämen, un sachtkjes kaun de hoade Äten äten. Un ekj denkj doa foaken aun, et es eenjemol, wan wie dan de Schreft metdeelen un veschiedne Dinja, bloos sea simpel Dinja metdeelen. You know, kjenn wie wiesen, like, Jesus, wie jleewen aun Jesus. So, like, doamet es et met, like, du jleefst aun Jesus. So, kjikj mol, dit es waut et hia sajcht. So, woo strieden wie ons dan met dit? Un wan du krakjt de very simple Dinja daut metdeelen un du kjikjen, doa es nuscht, wua wie kjennen jäajen strieden. Daut sajcht je, waut et doa sajcht. Oba daut Dinkj es dan, wan Menschen, oba, nich? Daut es emma een Oba, oba wie motten soo, oba dit mott dit, un wie wellen emma doa Disclaimer noch doonen, daut eena emma well onse eejne Excuses mank doonen, woo daut nich woat soo schaufen. Wie sent eenjemol oppjewossen un wie jleewen jewesse Dinja. Un dan lota, wua wie aun de Schreft räden, nich mea von. Wan daut de Welt foaken aunkjikjen, daut es de Fient, daut es, dee haft roode Hut, dee haft een Zäl un dee haft Hieena, nich? Daut es waut de Schreft sajcht. Nä, daut es nich waut de Schreft, daut es waut de Menschen, de Welt foaken sajcht, woo daut loten deit. Oba de Schreft, dee rät aundasch von dän. Dee sajcht foaken, dee kjemt aus een Enjel von Licht. You know, deceiving, de Menschen veleiden. Dee woaren uk aul, wan du weetst, daut dee, waut die aunräden deit, soo daut loten deit, dan woascht du nich soo no horchen, nich? Oba wan dee, eena kjemt soo schmock aunräden, daut lat soo schmock met dän, un dee kaun soo schmock vetalen, un Gott sien Wuat brucken, dan haft hee dän Goat jehaut, nich? Un soo daut, daut de Welt aunkjikjen deit, un daut de Schreft von dän räden deit, daut betolt sikj opptopaussen. You know, Heilje Dree Kjennichs. Daut es een Heiljedach, waut Dietsche een Deel fieren doonen. Un de Schreft, dee rät nich von dree Kjennichs. Daut doa sent dree Kjennichs jekomen. Daut rät von dise Mana, waut sent jekomen, oba daut rät nich von woo väl doa sent jekomen. Un daut sajcht uk nich, daut dee sent doa dän Dach, waut Jesus jebuaren wort, doa uk mank jekomen. Wan see väl met dän Video kjikjen, daut de Baby es jebuaren doa bie een Stable, un dan komen de Hoaden doa mank, un dan kjemt de dree weise Mana doa han. Un, oba daut stemt nich met de Schreft bie. Un eensmol, aus wesse Dinja woaren bloos jewant. Bäden met de Henj es dit toop. De Henj toop moaken toom bäden. Haft eena daut mol enne Schreft jeläst von Henj toop hoolen, es daut? De Schreft rät werkjlich von de Henj hechthoolen aun. Gott aunbäden un priesen. Oba weetst, een Dinkj von Henj toop, ekj docht, wia noch interessaunt, een bät notochecken. Wan du daut de Henj toop moaken, dan daut es nich soo fidgeting. Fidgeting meent emma, daut ekj hia foaken well met eent waut näm, fidgeting. Wan eena daut de Henj toop, dan daut es nich soo fidgeting. Un wan eena daut de Uagen toop moaken, eensmol halpt die een bät konzentrieren, waut eena nu bäden deit. Oba daut eena, daut nu Senn es, toom bäden met een Henj toop. Hendrik Wieb, dee waut hia väajen Sindach wia, dee vetald mie mol. Doa wia een Mumkje, dee haud eene E-Mail jeschekjt. Un dee säd, daut kunn dee nich aunseenen, daut dee, wan dee hia soo opp dän Pulpit bäden deed, daut dee de Henj enne Hecht haud. Dee säd, dee must de Henj toop un ver dän han, doa bowen dän Pulpit. Daut wia eene enjelsche Fru. Daut es fa äa wia daut Senn. Un ekj saj, waut sajchst du ons doa, nich? Wie haben foaken onse Ideeen, waut Senn es, waut oajch es un waut rajcht es. Un wie wellen han de Näakjste soo. Oba de Schreft, dee rät bloos von soone Dinja. You know, daut sajcht wie met de Henj. Ekj well hia jlikj een Dinkj von moaken, oba bloos een bät een Punkt doavon vetalen, woo eensmol wie wesse Dinja han. Oba ekj docht, daut lacht mie een bät. Wan wie sajen, daut steit nich, eensmol daut, oba ekj weet, veleicht bie ons, wan onse Kjinja, dee, wan wie bäden doonen, dee fidgeting. Bie ons huckt doa eena äwa Kopp un dan, wan dee kjlien sent, daut moakt de Uagen op un kjikjt een bät rom un sajcht, wow, daut es, eena woat fidgety. Un groots, wan eena de Henj toop moakt un de Uagen too, dan woat eena nich soo leicht distracted. Oba daut Evangelium, daut Gospel, daut Jeschicht von Bekjieren, daut Wuat Bekjieren es bie een Deel Menschen framd. Daut es onjemaklich. Un dee han Angst, wäajen daut dee woaren äwabacken. Un soo waut. Daut sent meiste von ons bekaunt. Oba de gaunze Jeschicht, daut es goanich toom grulen, daut es goanich waut jreslich, daut es mau waut Wundaboaret, waut Feinet, waut kaun ons frie moaken un ons freien. Soo es en Reema Kapitel 3, Varsch 23 sajcht: "Doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen saul." Soo, Dietsche, Enjlenda, Mexa, Schwoate, Näaja, un daut, Chinesen, aule Menschen han jesindicht. Un Gott es jestorwen fa de aule, ooda Jesus es jestorwen fa de aule. Un dan Kapitel 6, Varsch 23 sajcht: "De Loon, dän de Sind tolt, es de Doot. Gott oba schenkjt daut eewje Läwen en Christus Jesus, onsen Herrn." En Johanes Kapitel 14, Varsch 6, Jesus säd to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Dit sent Städen, like, Varschen, waut ons bekaunt es. Un doa sent soo väl, wan wie een bät Buak Johanes derchgonen, daut dee daut soo kloa utlajen. Un wan wie wellen seenen, daut de Schreft nich sajcht, daut wie kjennen Jemeenschoft haben met Gott, daut wie kjennen onse Sind vejäft haben, dan sajcht de Bibel daut läajen, because de Schreft sajcht soo. Un soo, wie haben Opportunity met onse Menschen, ekj denkj von onse plautdietsche Menschen, wie brucken nich dee proowen to strieden, aus Gott haft de Welt jemoakt ooda nich. Daut jleewen dee aule. Soo, wie kjennen dan, waut von dise simpel Dinja, bloos kjikj mol, dit es waut de Schreft hia sajcht. Waut woa wie dan doajäajen sajen? Un daut Dinkj es, en de Schreft rät von kjeena kjemt nom Voda, buta Gott deit dän ieescht trakjen. Un soo, wan Gott deit dän Mensch trakjen, wan Gott deit daut Licht doa en daut Hoat nenschinen, dan woaren Dinja passieren. Mie es daut eensmol interessaunt, like, wie jleewen eensmol, ekj hab mie no Gott jedreit. Daut es woo, oba daut Dinkj es, daut es groot aundasch. Gott haft mie no dän jetrocken. Gott haft mie no dän jetrocken un ekj hab kunt entscheiden, daut ekj well daut hinjaraun gonen, waut Gott mie hia fodren deed, daut hee mie trakjen. Well ekj daut nu gonen un dän utsieekjen, ooda well ekj bloos dän aundren Wajch gonen un bliewen? See, wan Gott trakjen deed, dee deed ons nich met Jewault. Oba wan wie ernstlich ne Auntwuat froagen doonen, Gott woat ons aul jäwen, wan wie sieekjen doonen, wan wie ne froagen. Un dee haft ons een Wuat jejäft, dee haft ons aules vetalt, waut es passieet un waut noch woat passieren. Un dee haft ons uk jejäft, waut et es, dän näakjsten Moot jäwen. Daut es dis Maun, waut dan bad wia, es dee wia reed, om met Gott toop sennen, es dee oppwuaken. Oh man, like, daut dee soone Fräd haft, daut daut Läwen noch kaun, nu dit noch soo scheen gonen, daut eena freit sikj doatoo. Soo, ekj well junt bloos Moot spräakjen, daut met simpel Dinja, nich daut soo complicated moaken. Wiels wie sent, dee waut dän Gloowen met doonen. Un dee weeten uk nich, waut von de Schreft steit. Doo die een kjlien Papiakje nämen, schriew die een poa Varschen doa derch. Un dan, wan du dan met eent von vetalen, daut es, kjikj mol, dan kaust du de Varschen nämen, kaust de Bibel aum Phone opmoaken, kaust du krakjt doa wiesen, kjikj mol, dit es waut et hia sajcht. Eensmol, wan du eena vetalen deist, daut spält de Vestaunt, daut woat je blank, nich? Un hee weet dan nich, waut to sajen. Oba wan du daut soo een bät ieescht mol unjasieekjen, un daut dee waut Kjiestäden derchschriewen, bat toom Aunfank Grunt met wiesen, hast du doa, dan bruckst du nich mea schwoa moaken, daut du aules perfekt. Un Dinkj es, wie sent Menschen. Eenje, dee haben bätre memories aus aundre, oba doa sent Wäaj, waut kjennen ons methalpen, Tools, waut wie kjennen brucken, toom dän Näakjsten goot doonen un uk von Gott siene Leew vetalen. Un dan bäden, jo, wan bäden, daut Gott woat de Menschen trakjen, you know, dee haft foaken, daut dee haft een Mensch daut jejäft. Kjikj mol, doo die fa jam bäden. Gott jeft eenem daut em Hoat nenn, toom fa jam bäden. Un dan deit Gott dän trakjen, un dan derch daut, wan dee doa no horchen deit, kjemt dee dan, soo daut jeit et wieda. For whatever reason, Gott meent, well ons brucken, toom siene Oabeit doonen. Dee wudd je aules kjennen doonen, soo aus hee daut well, oba dee haft entscheiden, ons to brucken. Un een Poat doa aun. So it's kind of exciting, right? Dee well nich bloos ons hia haben, bloos toom hia sennen, oba wie sent hia toom dän veharlichen un met dän Jemeenschoft haben. Un een Poat aun haben aun dän siene Oabeit, waut hee hia schaufen deit. So, wan wie daut aunchecken, that it makes it more exciting. Lot ons toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa diene Leew, wie danken die fa dien Wuat, wie danken die fa de Städ, wua wie kjennen toopkomen. Un ekj bäd, wan wie rom ons romgonen un Menschen bejäajnen, must du ons een Hoat jäwen, daut wie die kjennen Leew bewiesen un daut wie kjennen dee Moot spräakjen, daut wie kjennen dee uk vetalen, waut du fa ons jeschauft hast un waut du uk fa dee jeschauft hast. Muchst du en dise Tiet de Menschen de Uagen opmoaken un daut Licht en äa Hoat nendachen, daut dee kjennen seenen, daut du best doa, du best woa un du hast ons jewäsen en diene Schreft, aules waut doa fält to weeten en dit Läwen hia. Muchst du jiedem eenen nu seenen von hia. En Jesus sien Nomen. Amen. Dankscheen.